Pinila so video long nali tumhanang ke than ponji la bangke grade 3 la pen grade 4 aworeng warsai aputhak sinang li tumhanang than pachini podek po la pen na piklang ponik po nali tum la bangso a video la bangke kicheng pen kijut anlang ikon la pen la so video ko an manali tum share on share go karbiang lo rasta me pelang iknang la pen pachini iknang nali tum la so YouTube channel long jong sin nang komri milang pule ke chinghon pen subscribe ikon la pen adung hesta me belar jan teknologi hodasta me berpon ikdet non tangte non kopi aworeng warsai ma kon anapu vacancy sidoma kachar liang deng kon ansi kedang jima labangso aputhak le patiek pen chethan polonang lapen lang polonang patiek pen laso aworeng warsai aputhak dak chethan polonang lapen lang polonang labang laso aworeng warsai labang ke sonitpur recruitment 2024 grade 3 lapen grade 4 apus kaduka pen dak 26 ando lapen post amen labang ke grade 3 lapen grade 4 lo total post labang ke dak 26 lo organization labang ke DC sonitpur invency organization pon lo qualification mate kachar leng deng kenang class 8 pass ta chok lapen ke apply process labang ke offline sidak apply nang po lapen application fee lang dam lo pulte dak akijoy sikai si tapinang ne lapen ke apply kicheng pon labang ke 15 March pensi cheng pon lo last date of apply labang ke 25 April 2024 si last date lo lapen Sonitpur recruitment 2024 aputhak dak kitok pondo district commissioner Sonitpur ahin pesta medak official notification release monlo mate publish monlo kadu kawe pen post ma 26 and people no grade 3 lapen grade 4 new constructed tea garden model school of Sonitpur district along se dak candidate man invite pon iglo kuman mat si ning ke hang ma ki jogdun chikang tung ma alang li tumang jogdun ektamelo lapen DC Sonitpur recruitment details bang nason lo apu semen la bangke joint assistance lapen multitask staff lo lapen kaduka wepen apus lake 26 lo place of posting lake tea garden model school of Sonitpur district lo number 1 along the grade 3 upon junior assistance upon the kaduka wepen a post 13 and people lo qualification labangso laso aworeng warsai phan labangke bachelor degree unang po other stream ben stami chawiglo arts science commerce pupilo lapen dutulang computer knowledge tame teknangi 6 month diploma labangke do ignang po computer nat salary na letum 14,000 pen 70,000 ana letum long ponik po lapen number 2 long grade 4 of months tame the post bang 13 and the people iglo education qualification labang candidate who have passed class 8 from any recognized institute are eligible for the post candidate labang multitask staff mate grade 4 of man labang the class 8 pass ta chok acha the school acha the college nahok pens tame pass te chok lo class 8 pay scale lang nam lo pole 12,000 pencheng lo 52,000 analitum long poni chi grand pay da 300 at 3,900 ando lapen kaprega details Sonitpur recruitment aparman bang sola age limit ki pipon labang ke 18 lapen 40 years anda pipon lo puthot dak dutulang age relation category wise upper age relation will be follow as follow dak pipon eglo obviously tum 3 years SC atum 5 years lapen ST atum 5 years and dak pipon eglo lapen ex serviceman atum 2 years lapen PWBD candidate atum 10 years and dak pipon eglo lapen dotulang dak nationality labang ke the candidate should be a citizen of Indian and permanent resident of Assam Indian pen belong na po lapen Assam ke doklung abang pu mate abang fi tum nang po kosong se ka apply ning ji labang ke dak tok pon do lo labang so dem candidate satisfying all the required eligible criteria as the mentioned in the official notification will be able to submit their application in standard form and application before last date application candidate have to submit their duly filled application along with other documents by post or by hand in the office of the district commissioner Sonitpur ke apply dun ji ning hang atum labang ke nali tum post pen le jogdun tame kalipol te direct district commissioner office on dam nali tum jogdam ikme lapen
dak tok pon bang alam thema son la jang se apply dun igregi pulut nalitum standard form la bang kinalitum ka fill up nang ji kinang sot standard form alo ko kinang so documents bang official notification na se pipon ik thalo hadak penalitum lang pensi ko pp documents se kinang ji ma la bang so documents nalitum pc envelope long thappa mi sinalitum jogdun ignangpo mate pidam ignangpo lason no lapen dak stame ki tok pondo ko pp documents se kinang ji pulutang te dak recent passport size photo 2 copies nangpo lapen educational qualification certificate nangpo lapen dak age proof of birth certificate mate SSLC admit cards tami chog igji lapen number 4 long caste certificate if applicable lapen number 5 long dotulang employment exchange registration latanang ikpo lapen proof of resident of fund PRC kalte voter ID lapen kaprega documents tolang pala nalitum pidun iktame lapen number 7 lapang ke degree certificate kalte computer diploma nang po labang ke grade 3 atum fana grade 4 atum bangke nang ikilo lapen important date lang damlo pulte date dak ka apply start labang ke 15 March men si cheng pon lapen apply last date la ke 25 April 2024 till 5 PM ansi last date lo labang so article long lo pulte nalitum dak pen standard forms tame download long ikpji kali pulote nalitum la notifications tame download long ikpo labang so article long pen lapen nalitum standard form abe pulte computer kula rong damigo halang litum long duta hai kali pulote nang litum nili long stame nang long exil labang so a form labang ke kai fly form bangke lapen notification stame nili non pathek penalitum phana peklang pon ekpo screen along nalitum thek pon long exil hello notification alolo lapen labang so notification alo stame nili nalitum telegram channel galte whatsapp long stame nili send ekpo lapen labang so laso details nalitum lang det pele nalitum jogdun jistame jogdun iktamelo lapen labang so video nalitum kan masterun serego karbeng long rasta me pelang iknang lapen pechini iknang ningang abang phu abang pitum try dun iknang athema da grade 4 along sa 13 an apus vacancies to lasi prabjan penili Karbi khai tum stame ki jogdun jia fan stame nilihin pe stame tuning report iklo lapen application fee nang ne kalila xerox atangka lapen nalitum hada dam pele ki jog dam nang ji te kali nalitum by post tame pidun ikme la se try din igon kilong long le bang afira lam no la se domi thak me ka du kawe Karbi 2.0 YouTube channel long kilang ara do an fast tame nilhin pen KARDOM